watu msonkhano umene umayembekezeka kuchitika masanawo koma anawusintha nthawi kufika nthawi ya 4 o'clock. Amoses Kunkuyu pakadali pano sitinawuzidwe chifukwa chimene anayitanira msonkhanowu, koma tikuyembekeza kuti alankhula zinthu zosiyanasiyana. Ndipo mtsiku la lero muli ndi Nemese Matonga komanso Boni Nsonje. Inuyo musatalikire mukhale pompo kumvera komanso kuonera Times kuti muonere tsatanetsatane wa zomwe akunkuyu akhale akulowa nazo kuno ku Capitol Hill. Pafikatu atolankhani osiyanasiyana ndiponso nduna imeneyi yakhala ikutipatsira tsatanetsatane kuchokera mwina musabata imeneyi pamene tinali ndi zovuta zija zinatigwera za wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino akhalatu akuyankhula kwa atolankhani masiku onsewa tsiku ndi tsiku. Ndipo lero lonso monga mwa dongosolo lawo anayitanitsa msonkhano umenewu kuti ayankhule kwa atolankhani. Tinafikatu muchipinda chino tinawuzidwa kuti adakali pa msonkhano umene unachititsa mchipinda chomata, koma pakadali pano tikuyembekeza kuti akhale akulowa nthawi ina iliyonse mchipinda muno kuti atiuze komanso atilongosolere zomwe anatikonzera mu tsiku la lerolo kuti timve tsatanetsatane wa zomwe akufuna atipatsire. Ndipo sakhalitsa akunkuyu akhale akulowa mu chipinda chino. Pafikatu atolankhani a nyumba zosiyanasiyana za mdziko muno amene amakhala akulutsa mawu komanso ndi kulemba nkhani. Iwo watu anabwera kutsatira kuyitana kwa nduna imeneyi ya zofalitsa nkhani. Ndekhalani pompo kuti mumve tsatanetsatane ndi kuonera tsatanetsatane wa zimene zakonzedwa mu chipinda chino. Mu chipinda chino.
It's about time. It's about time. The Times Group inakhazikitsa nthambi ya customer experience ndi cholinga choti makasitomala azilandira thandizo loyenera mu nthawi yake. Nthambi iyi ndi yomwe ikulandira ndi kupereka mayankho pa madandaulo anu. Ngati mufuna mitengo pa zinthu zosiyanasiyana kuchokera ku The Times Group, imbani ku customer experience kuti muthandizike. Your dependable courier is back. Times Courier, ready to serve you in time. Convenient, secure, dependable, and value for money. Drop your parcels at the Times Group. The Times Group inakhazikitsa nthambi ya customer experience ndi cholinga choti makasitomala azilandira thandizo loyenera mu nthawi yake. Nthambi iyi ndi yomwe ikulandira ndi kupereka mayankho pa madandaulo anu.
ngati mufuna mitengo pa zinthu zosiyanasiyana kuchokera ku the Times Group, imbani ku customer experience kuti muthandizike. Your also to greet our viewers from wherever they're watching us from. And thank you, members of the press, for availing yourselves. Again, after a whole week of daily coverage of this dark moment in the history of our nation, we have called this briefing to provide a roundup of events leading to and after the burial of our late Vice President, Right Honorable Dr. Saulosi Chilima, and 8 other government officials who died in a plane crash in Chikangawa Forest some 7 days ago. As we are all aware, the late Dr. Chilima and 8 other government officials died in a tragic plane crash on Monday, 10th June 2024. Circumstances of which the President, His Excellency Dr. Lazarus Makathi Chakwera, has said requires thorough independent investigations. The plane went missing on Monday, 10th June, leading to government to commission extensive search and rescue operation, which unfortunately turned out tragic as the plane was found on Tuesday, 11th June 2024, to have crashed with all passengers, including our Vice President, dead. The bodies were flown to Lilongwe, where the President and the First Lady, Madam Monica Chakwera, led the nation in receiving them at the Kamuzu International Airport. 8 of the bodies were placed at Sunset Funeral Home in Kanengo, and the Vice President at Goodwill Funeral Parlor in Area 4, Lilongwe. Autopsy of all the bodies was done by private operators with family supervision, and government supported all of them. A committee was set up by the President, Dr. Lazarus Chakwera, for the funeral of late Vice President Dr. Saulosi Chilima and others, and came up with a program and all the necessary logistical support for the dignified burial of our esteemed compatriots. Late Abdul Abukeni, Deputy Chief of Protocol, was first to be buried according to Islamic rites at Group Village Head Chapola Traditional Authority Chimwala in Mangochi. Last to be buried was the late Vice President Dr. Saulosi Chilima yesterday on Monday 17th June at his home village in Sipe in Cheo District. The body of the late Vice President was collected from the mortuary on Friday 14th June straight to St. Patrick's Cathedral, St. Patrick's Catholic Church in Area 18 for a mass, after which it lay instead on Saturday 15th June at their house in Area 12, and on the following day on Saturday the body was brought to Parliament, where members of the public were also led by the President to pay their last respects. On Sunday 16th June, the nation, led by the President, held a memorial service for the late Dr. Saulosi Chilima at the Bingu National Stadium, where many local and international dignitaries paid their last respects. The body of the Vice President was taken to Cheo after that service,
where on arrival a mass was held in his honor at Nsipe Catholic Church. Condolence books were also opened in all the cities of Lilongwe, Blantyre, Zomba, and Mzuzu. The President declared a 21-day mourning period for the late Dr. Chilima and ordering that all flags be flown at half-mast. In order to accord Malawians an opportunity to see off their Vice President, His Excellency Dr. Chakwera declared Monday 17th June a public holiday. The late Vice President, as I did say, was laid to rest yesterday. Government wishes to thank all Malawians, all development partners, international institutions, and foreign governments for the support rendered during this tragic period for the country. The government would also like to specifically thank the local media, through my office, for suspending all your normal programs to focus on coverage of the Vice President in his honor. You've been attending to press briefings every day, keeping the nation updated, ensuring that there is smooth and seamless flow of information. The government also would like to thank the Roman Catholic Church for standing with the Chilima family, and also thank all other friends of Dr. Chilima for standing with their friend. We are also thankful to the United Transformation Movement, UTM, for their support towards this bereavement of their president. Locally, we have institutions like the Malawi Defense Force that we also want to extend our thanks to, the Malawi Police Service, the Malawi Communications Regulatory Authority, our telephone line operators, notably Airtel and TNM, and all citizens in the country for the support rendered. As stated by the President, government is looking forward to finding an independent investigation to help shed more light on what may have happened on that fateful day leading to the crash of that aircraft that caused the death of our esteemed nice compatriots, including the Vice President. Therefore, the government at this moment would like to call for calm and responsibility from all Malawians as we continue to honor the legacy of this great son of the soil taken from us. The President's request for support for a thorough and independent investigation, as you are aware, into the plane crash is in tandem with the numerous requests from the family and friends of the Vice President and all the victims in this plane crash. The Church also joined the call, friends joined the call, and the general public have also joined the call for an independent investigation to determine the cause of the plane crash. Be informed that right now consultations are in progress with partners and at a very advanced stage. Meetings are taking place as we speak, and another meeting has been called tonight. Once we concretize the commitments that are being made, we will announce details of the whole list of support that has been pledged towards this activity. As we continue to mourn and honor the soul of our Vice President, Right Honorable Dr. Saulosi Chilima, the President has cancelled his travel to the Republic of South Africa for the inauguration of President Cyril Ramaphosa, and in his place the President has delegated the Minister of Foreign Affairs, Honorable Nancy Tembo, to represent him and the nation at the inauguration ceremony. Government wishes to reiterate that results of any investigation will be made available to the family and the nation at large. May the souls of the Vice President and all the departed officials rest in eternal peace. Tinaitana mkumano uno kuti tingotsendera zonse zimene zakhala zochitika mu sabata imeneyi kuchokera pene ngozi ija inatigwera. Kuyambira nthawi imene ngozi inatigwera takhala tumakumana ndi kufotokozera dziko
kuti kodi chikuchitika ndi chani ndipo chichitike pa tsiku lotsatira ndi chani. Mukumbukira kuti mtsogoleri wachiwiri wa dziko lino malemu Dr. Saulosi Chilima pamodzi ndi anthu ena ogwira ntchito za boma okwana 8 ndamatayika pa ngozi imeneyi kuja kuchikangawa. Ndege itasowa zinapangitsa kuti president ayitanitse akuluakulu azachitetezo kuti ayambepo dongosolo losakasaka kuti ndegeyo yagwera kuti. Ndipo dongosolo limenelo linachitika, koma mwangozi tinapezeka kuti onse malemu ndege amene mapezeka anapezeka kuti atisiya. Matupiwa anabweretsedwa ku Lilongwe, ndipo tikumbukira president amene akalandira matupiwa, ndipo 8 mwa matupi amenewa anakasungidwa kuja ku Sunset Mortuary ku Kanengo, pamene a vice president athu anasungidwa ku Goodwill ku area 4. Matupi onsewa anachitidwa kauniuni kuti aoneke kuti kodi azachipatala aoneke kuti kodi abale athuwa chinachitika ndi chani kuti ataye moyo. A president anakhazikitsa komiti yawo ya nduna komanso anthu ena ogwira ntchito za boma kuti athandizire poyendetsa dongosolo la maliro. Oyambirira kuyikidwa m'manda anali Abdullah Keni amene anayikidwa kwawo kwa Chimwala boma la Mangochi, amenewo chifukwa chakuti anali achipembedzo cha Chisilamu ndi anafunika kuti ayikidwe mogwirizana ndi zimenezo. Koma omalizira kuyikidwa m'manda ndi anali a vice president athu amene ayikidwa m'manda dzulo kwawo ku Nsipe ku Nchewu. Koma zisadachitike zonsezi, mwambo unayamba lachisanu pamene thupi linakatengedwa kuja ku mortuary nkudzera ku chalichi ku area 18. Kuchoka kumeneko tinapita ku nyumba ku area 12 kumene anakasungidwa. Kumeneko achiwako loweruka a president aditsogolera dongosolo lopereka ulemu ku nyumba ija ya malamulo, kumenenso Amalawi anapatsidwa mpata opereka ulemu wawo. La Mulungu ndi pamene amatengedwa vice president kupita kuja ku Bingu National Stadium motsogozedwanso ndi a president, kumene kunachitika mwambo kumene abale ochokera m'mayiko ambirimbiri anabwera kudzakhala nawo. Tikumbukirenso kuti madera onse mizinda yonse kunayikidwa mabuku amene anthu amatha kukaperekanso ulemu wawo. A president analamula kuti pakhale masiku 21 amene tikhale tikukhuza maliro a vice president, kotero tidakali masiku 21 amenewo. Komanso masiku 21 amenewo ndoti mbendera zathu zikhala zikulu katheka. Pofuna kuwapatsa Malawi mpata okuti akapereka ulemu wawo, a president analamula kuti pa 17 Juni dzulo pakhale tsiku la chuti kuti Malawi akhoza kupita kukapereka ulemu wawo poperekeza vice president athu. Ndipo a vice president mojanalina kale ayikidwa m'manda dzulo pa 17. Boma lifuna kuthokoza Amalawi onse chifukwa chosunga bata ndi mtendere, ngakhale kuti pena timamva za ziwawa, koma kwakukulu Amalawi anasunga bata ndi mtendere. Tiwathokozenso anzathu amayiko akunja, mabungwe komanso mayiko amene maboma osiyanasiyana komanso ogwira ntchito zosiyanasiyana konkuno kumodzi, monga wa Malawi Defense Force, apolisi, anzathu opanga za matelefoni amene wamakamaka TNM komanso a Airtel, anzathu amakra chifukwa chotengapo gawo pothandizira ntchito yonse. Tiwathokozenso azipani zosiyanasiyana mwapadera achipani cha UTM amene tikuwapepesa ifo chotaya mtsogoleri wawo, komanso kuwathokoza ifo choyima limodzi pa nthawi imeneyi. Mwapadera timafuna tithokoze kwa anzathu olemba ndi kulutsa nkhani chifukwa cha gawo lalikulu limene mwagwirapo kuti Amalawi apezeke kuti akumva zonse za ngozi imeneyi, komanso ndi kutsatira zimene zikuchitika ndi mapulogalamu onse amene achitike tsiku lotsatiralo. Zinatengera kuti inu mupezeke kusiya mapulogalamu anu amene mmachita nthawi zonse ndi kukhazikitsa mapulogalamu apadera kapena kupereka radio ndi TV anu kuti agwiritsidwe ntchito pa nthawi imeneyi imene ngozi inatigwera. Mwapadera tiyamikire mpingo wa Roman Catholic komanso mipingo ina imene inayima nawo, kwa makamaka iwo wa Roman Catholic chifukwa choyima ndi Khristu wawo komanso ndi banja lonse la Chilima. Monga mmene ananenera a president,
boma nalonso lifuna kuonetsetsa kuti pakhale ofufuza oyima paokha amene atathandize kubweretsa chithunzi chenicheni kuti kodi chinachitika ndi chani pa tsiku la ngozi limeneli kuti ndegeja igwe imene itagwa inaononga miyoyo ya abale athu akuphatikizapo a vice president. Kotero boma lifuna lipemphe kuti tikhalebe anthu oleza mtima tonse amalawi pamene tikupitiriza kulemekeza mzimu wa a vice president athu. Monga tikudziwa kuti pempho limeneli lokuti tithandizidwe ndi amayiko ena kapena amene ali ndi ukadaulo wina popanga kafukufuku wapadera osakhala ongokhudza ma agencies aboma okha. Pempho limeneli likugwirizananso ndi zimene apempha akumabanja kuphatikiza kubanja la vice president, akumabanja enawo komanso ngakhale ampingo ndi amalawi onse kumvetsetsana ndi a president aja kuti pakufunikadi kuti pakhale ena amene akhoza kutithandizira kufufuza mwapadera kuti tidziwe chimene chidagwetsa ndege imeneyi. Kotero ndifotokozera Malawi kunena kuti padakali pano zokambirana zili mkati motengera ndi pempho limene boma lapereka ku madera osiyanasiyana ndipo zafika patali kwambiri kokuti ngakhale lero lino mamiting ena akuchitika ndipo zikuonetsa kuti tilandira thandizo limene lolo kuchokera kwa anthu ozidziwa kubwino kwambiri, mayiko ozidziwa bwino kwambiri, makampani ozidziwa bwino kwambiri amene atatithandize pa nkhani imeneyi. Ndipo sipapita nthawi zikangotha zokambirana zinazo ndiye kuti tikuyitananinso kuti tifotokozere mtundu wa Malawi kuti kodi kafukufuku ameneyo ayambika liti ndipo ndi ati amene abwera mokali kuti atithandize. Koma tikutsimikizireni kuti talandira mayankho opatsa chiyembekezo kwambiri kuti ntchito imeneyi tithandizidwe. Pamene tikupitirira kulira a vice president athu komanso abale onse amene anatisiya, a president amene akunyamuka kupita ku dziko la South Africa wakhala nawo pamwambo olumbiritsa president amene osankhidwa dziko limenelo a Cyril Ramaphosa, koma a president aletsa ulendo umenewu. Kotero m'malo mwawo atuma nduna yaona za ubale wa dziko limenelo kwa ena olemekezeka Nancy Tembo MP kuti ndiwo akawayimirire. Titsimikizire mtundu wa Malawi kuti zotsatira zonse zakafukufuku amene achitikeyo ziperekedwa kwa onse akubanja komanso nkhale kwa Malawi onse kuti azidziwe. Ndipo mzimu wa vice president athu komanso onse amene atisiya pa ngozi imeneyi tikufunira kuti uuse mumtendere. Zikomo kwambiri chifukwa chomvetserera. Koma nkutheka kuti pakhoza kukhala mafunso kapena kuti zina zimene mukuona kuti mmene tayendera ukayambira paja pa 10 June kudzafika lero pa 18 kuti china chimene mwina mmene tikumaliza gawo ilili kuti tikhoza kufotokozera. Koma ndinene kuti tikhala tikumabwera ndipo chimene tachita limodzi ndi inu olemba ndi kuulutsa nkhani mwinaso chatithandizira kuti patsa chithunzi china chokuti kagwiridwe ka ntchito kapena kugawirana kwa uthenga kwa mtunduwo nkhale patakhala kuti ndi mbali zina zonse chikhoza kukhala chinthu chabwino kwambiri. Kotero zachitika izi mbali zonse ziwiri, mbali yakuboma komanso mbali yanu, tilonjeze kuti mbali yakuboma ino tikufuna kuti peji imeneyi tisatseke. Ngakhale zitakhala kuti sitikuyankhulana tsiku ndi tsiku, kayatika kuti kaya ndi pa wiki, ndipo nkhani yake mwina singakhale imodzi yokhayi, koma kuphatikiza ndi nkhani zonse zimene zimakhudza dziko la Malawi tikukhulupirira chikhoza kukhala step yabwino imene tingayitenge ino limodzi ndi ife yokakwaniritsanso nkhale malamulo aja access to information law. Ambuye akudalitseni. Koma nanakale kuti ngati pangakhale kuti pali funso lina chimene mukuchiona kuti koma ichi mwina tidakaonjeza, pali zambiri zimene zachitika in the course of wiki imeneyi zimene mwina mukhoza kukhala ndi mafunso. Ndikukamba izi futi ena manandimbira mafoni kuyambira mmawa kumafunsa zina ndine mataya bwanji mafunso amene opeza kukhudza nyengo yake yomweyi bwanji mwina tidzango afunsa madzulo ano tikhoza kuyankhiratu kwa wina aliyense winanso amene akhala nalo funso lomwelo. So ndikupatseni mpata umene ndipo mmasuke nawo kwambiri. We can have a good amount of minutes kuti tifunsani mafunso amenewa. Yes, tikuyamba baba in the same order kuti from here then to Dorica then we proceed. Yeah, then we'll come that way.
Robert Chandira from Blantyre Synod Radio. Fuso mafuso awiri. Fuso loyamba ndilonera kuti akubanja dzulo pa mapempho ena amene anapempha kunali kuonena kuti mwina pamalo pamene panachitika ngozi ngati boma lidathandiza kuti pakhale malo achikumbutso. Sinoziwa ngati mbali ya boma pempho limene limwalilandira bwanji kupatula kwa mapempho ena amene anapempha. Fuso lachiwiri ndilonera kuti kodi mwambo onse kuyambira mwina tsiku limene tinalandira uthenga wa ngozi kufika lero mwina ngati komiti imene mayendesa za maliro onse mwina budget yonse ngakhala kuti mwagwisa ntchito motani zoma kwambiri. Ine ndi Dorica Ntinje kuchokera ku Malawi Post Online. Funso langa ndilogwirizana ndi zipolowe zimene zinachitika kuntcheu. Sindikudziwa kuti ngati boma pakali pano mwapangapo kafukufuku wotani kutengera ndi zimene zinachitika ndi maliwota amene tikumva kuti anthu enanso avulala komanso ena amwalira sikomo. My name is John Pokaini from Zodiac. Just to emphasize on the question from Blantyre Synod, in the spirit of transparency and accountability, maybe Malawians would love to know how much has the government used during this period of mourning from the day we heard the sad news. Funso lachiwiri ndifuse mchichewa. Amalairo Society bungwe la maloya anena kuti kwatsala masiku atatu kuti a president mwina afotokoze munthu amene abwere malo ngati wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino. Tiyembekezere kuti pakhala ndithu kutsatira malamulo chifukwa kuti zimenezo zili m'malamulo kufikira pakutha pa masiku atatu kuti tidziwa amene akhale wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino. Funso lachiwiri pali ndikudziwa kuti as Minister of Information you have had quite a difficult time kumafotokoza mauthenga osiyana-siyana kumapereka update pa nthawi imene yachisoni imene tinalipoyi imene tikupitirirayi. Nimafuna mwina ndingodziwa kuti ngati nduna mwina which moments have been very difficult for you to do your job mu nyengo imene tilimo zikomo. Ine ndi Smart Chalika kuchokera ku Super Radio. Funso langa ndi limodzi. Kodi kafukufuku amene akuchitikayi amene mupempha kuti wena mabungwe akunja athandizirepo atenge nthawi yayitali bwanji kuti zotsatira zake ziperekedwe kakubanja komanso nthambi zina zokhudzidwa chifukwa Amalawi kunjaku akudikirabe mwachidwi pakafukufuku amene. Okay. Robert Chandira kuchokera Blantyre Synod Radio munafunsa kuti akubanja anapempha kuti kodi pakhoza kukhala chipilala chachikumbutso kumalo kumene kunachitikira ngozi imeneyi. Pali mapempho ambiri amene amachitika ena mmene mukumbukira poyamba paja kuti vuto latigwera ndi kumakhala mapempho kuphatikizapo lija lokuti ayi tifuna matupiwa ataunikiridwanso asanayikidwe m'manda. Pempho limene litaperekedwa tinabwera mchipinda chino kukumana ngati komiti kuno ku office kwa president. Kukumana ngati komiti ndipo komiti inavomera kuti tikonza kutero kuti matupiwa aunikiridwe. Tinachipereka kwa president kuti matupiwa akaunikiridwa mwina zimafuna kulipira a president anazoti no zimenezo zoboma perekani ndalama matupiwo
ayesedwenso. Panabwera pempho lina, what request was that? Koma panali mapempho awiri amene anabwera tili mkatikati mwa ndime yomweyo, ndipo mapempho amenewo amayamba tikakambirana kupereka mayankho. Chimodzimodzinso pempho ngatili si pempho lokuti silingabwerenso komiti kuja, chifukwa chakuti tidziwe zokuti chachitikachi sichinathe pamene tayika abale athu m'manda, pali zimene zikupitirirabe. Pempho lina lijani lokuti ayi pakhale investigation, anabwera Malawi Defense Force aja nkunena zokuti akuyamba kafukufuku wawo, koma pabweranso mapempho okuti ayi pabwere kafukufuku oyima payekha. Limene lijanso linabwera pa komiti, a president ayankhulapo kunena zokuti zimene zichitike, kusonyeza kuti mapempho akhoza mabwera ndi kumakhala ndi mayankho. Ndi ilinso chimodzimodzi komiti yosinathe, ndipo zimenezi tichiyang'ananso nkuchikambirana. Ndalama zimene zawonongedwa kapena zagwiritsidwa ntchito ndi ndalama zingati? Funso lomweronso akayuni afunsanso lomwelo. Choyambirira ndi chakuti mukumbukira zitachitika izi, a president aletsa kabineti yawo kawiri. Poyamba anali na kabineti yawo kafotokozera kuti ndege yasowa. Kachiwiri anali na kabineti yawo kukapereka nkhani imodzi yokuti tili ndi ngozi imene yatigwera, ndikukhazikitsa komiti kwa pafunika ndalama. Tsono ndalama za boma sizimangotengedwa, koma kuti kabineti yene yakuvomereza kumupatsa kuthekera kumeneko nduna ya finance kuti ma expenditures za ndondomeko iyi boma lipereke. Mukumbuka tinafotokoza kuti chilichonse chimene chikufunika pa maliro onsewa a president anati chiperekedwe, kuyambira kaya ndi makasiketi zakudya, matransport, china chilichonse chiperekedwe. Kotero zimene zinapangidwa approve pa cabinet, koma expenditure yeniyo report ikubwera lachinayi. Tinali muno masana ano, ndipo amene amayang'anira mbali ya zachumazo ananena zokuti technical committee yonse itipatsa report by Thursday. Ndakatipatsa report by Thursday, tikuyang'anira kuti mwina Friday ngati patachedwe ndoti mkatikati mwa wiki yamawa tipereke report iyo kuti tinagwiritsa ntchito zinthu zochuluka bwanji. Panali zipolowe zimene zinachitika, zimenezo ndizoona. Tinaona adi kuti zipolowe zinachitika madera angapo, kuti ngakhale mmene imapita motorcade ya vice president kupita kuntcheu anthu anaponya miyala. Zimene zija apolisi anapanga kafukufuku wawo ndipo akupangabe, ndipo atengapo anthu angapo amene akuwafunsa mafunso. Lero masana ano ndinali ndi principal secretary waku Homeland Security komanso nduna ya Homeland Security, ndipo atitsimikizira kuti kafukufuku wawo adakachita popeza kuti zina zizachitika dzulo, ndipo atipatsa report. Report imeneyo ndikutsimikizireni kuti mosedi mafunso amenewo ndi mafunso pozindikira kuti mafunso amenewo akhoza kubwera ndi zinthu zoti dziko lero kudziwa. Ndakangotipatsa report iyo chifukwa chakuti sizinachitike malo amodzi ndi sanatengenso munthu mmodzi. Koseko atumizako anyamata awo amene akugwira ntchitoyo, ndikhoyo limene likutha tsiku lalero apezera kuti mwina angapo awafunsa mafunso. Ndi zimene chakangotipatsa report iyo tikupatsa. Ndimadikirira kuti andipatsa chakumasana kumwe kuno, koma chifukwa ananeneratu kuti zinazo akutolera ndikukhulupirira sizatengera nthawi kuti mpaka na mawa lithe asanatipatse zimenezo mawa ayenera kutipatsa. Tunena kuti Malawi Law Society anena kuti patsala masiku atatu kuti a president afotokozere kuti koda amene akhale vice president wawo ndi ndani. Zimenezo a president ndi president amene amadziwa malamulo a dziko, ndi president amene akudziwa ntchito imene akugwira, ndipo he has been in charge of the affairs of the country. He remains in charge of the affairs of the country motsatira lamulo la dziko. Kotero a president akudziwa nyengo imene tili, ndipo akudziwa chimene chiyenera kuchitika popita kutsogolo. Kafukufuku amene yatenga nthawi itali bwanji. Kafukufukuyu
zimatengerano kuti kodi mwapanga engage ndani ndipo akuyang'ana chiyani. Lunena izi chifukwa chani. Amalawi Defense Force ananena kuti achita kafukufuku wawo, ndipo kafukufuku wawoyo kufuna kuonetsetsa kuti sizinatsalire mbali yawo yokha. Ananena zoti titenganso ena amene akhoza kukhala kuti ndi a civilian kuti akhale nawo mu komiti imeneyo, ndi anapereka chiyerekezo cha nthawi imene angatenge. Komanso ananena kuti pali kafukufuku wina amene akhoza kuchitika ndi a Civil Aviation Authorities. Nawonso a Civil Aviation Authorities aja ndikuti akakhazikitsa kafukufuku wawoyo atifotokozera ndi iwowo kuti kafukufuku amene akhoza kutenga nthawi yayitali bwanji, chifukwa kuti makafukufuku osewa alinso ndi malamulo amene amatsamirapo. Amalawi Defense Force Act yawo imawafotokozera, Civil Aviation transport kuja Civil Aviation Act kufotokozeranso. Komanso pempho limene labwera kuti kodi president akunena zoti tipezedi ena kuti atithandize, kodi ikakhazikika kuti amatithandizawo ndi ndani, akuyang'ana mbali zanji, then akhoza kutenga nthawi yayitali bwanji. Nawonso akangoti timu yawo ija yakhala monga ndakufotokozerani kale kuti pali zina zimene tayankhidwa zoonetsa chitsogolo kwambiri. Akangoti akhazika timu yawoyo tikuyilengeza kuti timu ija ndi akubweramo kuti atithandiza mwamtunduwo, ndotinso tiwafunsa funso limene kuti tsopano mukayamba kuthandizako zitenga nthawi yayitali bwanji zimene zoti Amalawi adziwe mayankho. Chosangalatsa ndicho kuti akhala magulu amene paokha akhoza kubwera ndi kuzanena zoti ife tithandiza dziko la Malawi pa izi, ndipo tithandiza mbali izi komanso tithandiza kwa nthawi yayitali motere. Mwafunsafunso lina lokuti nthawi imene yakhala yowawitsa kwambiri pa sabata imeneyi imene takhala tikufotokozerana izi, tsiku lilonse lakhala lowawitsa kwambiri. Yakhala 1 week imene yakhala ngati ndi chaka chathunthu. Kungomva nkhani yokuti ndege ikusowa, ndegeyo yanyamula vice president wa dziko, sungadye munthu iweyo lero ufuna kupereka uthenga. Mukumbukira bwino kuti panayamba kutuluka nkhani zambirimbiri on social media kuti upezeke kuti every minute upereke update yokuti anthu adziwe choona chenichenicho, sizinakhala zinthu zophweka, because the moment you come up with information yolondolayo ndikuti the next minute wina watulutsa nkhani ina. Timenera kuti nthawi ina iliyonse tiwapatse anthu choona, komanso timenera kubalansa kumadzoti pa dziko pano tili ndi anthu ena amene foni yawo ayiona kumene kumadzoti matha kutumiza mauthenga pa intaneti, aona kumene za bando yochipa, ndi amaona ngati kuti china chilichonse imene akhoza kuponya mmutu mwawonso mwina amaganiza mosaganiza bwinobwino anthu amene tidakali nawo. Ndipo ngozi yake ndi yakuti we still have them, and ena ndi anthu okuti timaona ngati anthu olongosoka, koma kulongosoka kudathawa kalekale. Lunena izi chifukwa chani. Mukakumbukira mutati mubwerere zimene anthu akhala kupanga post pa social media, nkumadzata inu mesa munaponya ichi, inu mesa munaponya, mesa munati auje ndi auje alinso mu ndege munawonso. Lero tsopano mutati munthu amaja muzimfunsa kuti munayima inu motsimikiza nkumanena zoti ndege ija munalinso akuti ndi akuti, lero ndi inu mulapa. Titala amene aja tiwauze kuti akubanja adandaula akuti munafalitsa nkhani yachabechabe, ndipo akupolisi akugwireni mukayankhe mafunso, mwina anena zokuti mukutisaka. Koma that information koma kwa social media ilipo yokuti anthu akhoza kuona kuti inu tsiku lakuti munalengeza zokuti izi mukuti mukuzidziwa. Ndenanso anabwera nkumapereka ma theories yawo, sono kuti ubweremo ngati office yanu yoti ifalitse nkhani. Chifukwa nayamba nkukuthokozani chifukwa chakuti niyo mumadikirira chipinda chino nthawi zina mpaka na 11 o'clock usiku, kudikirira kuti tikamakagona anthu tiwapatse choona. So inali wiki yovuta kwambiri kuti mukhoza panga navigate mabodza onsewa. Komano kupyolera pamenepo ndekuli anthu amene amadziwanso kutukwana. Mukauza chinthu choona koma amakhulupirira kuti atukwane. You know, you are working. It's not the best time to be. Sinali nthawi yoyenera, nthawi yokondweretsayo yokuti ukhale pa ntchito ngati imeneyi. It was a very tough time. Koma tiwathokoza Amalawi, tikuthokozeni inuyo chifukwa panali kumvetsetsana kumene koma zoti ifeyo ena ola anene zoti atukwane ola ayankhule zabodza, koma ifika nthawi imene timva choona kuchokera kuboma. Ndi ife timadalira kwambiri kupezeka kwanu kuti nthawi ina yake choona chipezeka. Ndene nganene zokuti tsiku lililonse lakhala tsiku lovuta
koma at the end of the day amati zonse ndi zabwino zimene zimatha bwino. At the end of the day takayika vice president wathu mwaulemu and zimene zachitika foti tinagwirana manja tonse tinayima limodzi. Nde kuwawako kunalipo koma sikunawayo kwambiri because we held hands and tonse tinali limodzi. Yes, chambira apa then tipita apo. Masuka ndithu we have the time. Yes, smart. Pozindikira kuti smart Chilima Kasupe radio again. Pozindikira kuti kafukufuku amene akuchitikayi ngokhuza ndege. Ndeti mafuna kudziwa kuti kodi malo amene padachitikira ngozi imeneyi kuchoka tsiku limene ngozi idachitika kufika lero ndotetezeka bwanji pakadali pano chifukwa kafukufuku akhudza mwina tizitsulo tina timene tikuyenera tipezeke pamenepo chitetezo chake chili motani timafuna kungodziwa pamenepo. I'm George Singini from Nation Publications. I wanted to find out what are the findings of the autopsy that were carried out. Okay, Marumbongira from FM Radio. I wanted to know from your side as government, we understand that yesterday in Cheu, when people were paying their last respect to the late Vice President, there were kind of politicization of the whole ceremony in Cheu. As government, what can you say on that, and what have you done, the politicization of the whole burial ceremony in Cheu? Patrick Kachere kuchokera ku Munthu FM. Mwafotokoza apo kunena zoti kafukufuku akhala akuchitika potengera ndi anthu amene mwapanga involve. Amalawi kunjaku akufuna atadziwa kuti mupanga involve anthu ochuluka bwanji makamaka anthu amene mwafotokoza kuti akunja pakafukufuku apadera amene mupange ngati boma nanga ku Malawi kuno mugwiritsa ntchito ma agencies ake ati amene atandizire kafukufuku ziko. Mike Arnold Mbalale, PLFM. Honorable Minister, one thing about death is that it is a unifying factor. I remember when we had Cyclone Freddy disaster in the southern region. Some quarters chose not to take part for whatever reasons. But it appears this time around, despite some trouble or skirmishes here and there, it's like Malawi came together to mourn the Vice President. How satisfied is government on this move towards unity? Ziko mwambiri. Nayankhulapo poyambirira kuthokoza apo ndiyakafunso la Mbalale kuthokoza Amalawi chifukwa cha kubwera pamodzi. Zaonekera kuti Malawians came together because shock imene atibwererayo, every Malawian was shocked. Kutaya abale athu ochuluka 9 komanso mmene mukuphatikizamu amene ndi Vice President wanu, mukuphatikizamonso amene anali First Lady wa dziko lanu, si chinthu chophweka. Ndi aliyense anali in a state of shock. Chimene chimafunika nthawi imeneja nchokuti anthu muime limodzi. Anthu muime limodzi ndipo nthawi zina mmayima nawo chifukwa choti zakukhudzani wina wake ali momwe amene wakusiyani, koma ngati Malawi tonse tinafunika timve pempho la President ndi kuima limodzi. Ndiye kuthokoza kuja ndikoyamikira ndithu kuti Amalawi tinayima limodzi. Analipo Amalawi amene akafika nawo mpaka nakuja kokayang'ana nawo
ndege akumadziwa ndithu kuti ndege imauluka mtunda wautali komanso mwaliwiro kwambiri koma anthu kumaganiza beda akhoza kuyenda wapansi kupita ukasaka mutchire muja kunyamula tochi nkumagaza kuti mwina make ndiona pena pake china chingatilondolere njira kunali kuonetsa kudzipereka kwambiri chimenechi ndicho kuti a president akuthokoza nde nchifukwa tinapereka uthenga othokoza komanso inunso amene mwagwira ntchito imeneyi ineyo anthu amene atisiya mu ndege imeneja panali anthu okwana 4 amene ndinenda nawo limodzi ndi a vice president kupita ku Korea ndipo tsiku limene timasiyana ndi a vice president namalizira kusiyana nawo ndineyo ndiye pali chithunzi I will share with you chimene anatijambula pa galimotopo ojambula ndi mwana ngati namona ya he's here amana jambula chithunzi chimenecho chojo today mukachitulutsa chonchi pali munthu mmodzi amene watsala ali moyo, that's myself. Anthu ena onsewo Patricia Chanel ali pa chithunzipo, Kapena ali pa chithunzipo, Alapken ali pa chithunzipo, VP ali pa chithunzipo. All of them are gone. Then you can imagine kuti chithunzi cha mtundu lumene uchingakupangitseni kuti mulephere kukhala nawo mukulira kumene koko. Inali nthawi yovuta kwambiri imene ngati Malawi we have mourned, we have lost. So chilali chinthu chabwino chakuti tonse tibwere pamodzi ndikukirana manja. Kodi ndi anthu angati amene akhudzike nawo mukafukufuku ameneyo. Magulu onse aja akupanga operate under malamulo awo. Mwachitsanzo Malawi Defense Force ili ndi the MDF Act imene ikuwawuzanso kuti nthawi imene mmodzi apezewa kuti mwina ndege yanu yachita ngozi mudzafufuza mwa mtundu wanji mudzapanga involve ndani ndi chifukwa nkhale iwo aja anafotokoza kuti malamulo awo aja akuwalolezanso kuti mukhoza kubweretsamo munthu wa wina amene si msilikali. You can bring in a civilian. Malamulo akuwaloleza zimenezo. Chimodzimodzi Civil Aviation Authority ikuvomerezanso mmalamulo mwawo kuti mukhoza kukhazikitsa kafukufuku ameneyonso akuwapatsanso mpata kuti mukhoza kupezanso ena amene samu Civil Aviation Authority amene akhoza kubwera munthu kudzathandizanso kafukufuku wawo. Apa president anazota kufuna wa independent ujanso tingopeza malamulo kuti malamulo akutipatsa mpata patipo kuti kodi kafukufuku anthu a independent akhoza kubwera bwanji kudzathandiza pa ngozi imene yatigwera mdziko malinga ndi mmene zinthu zilili pano. So malamulo apezeka, malamulo amene atifotokozera kuti anthu amene angakhale okhudzika nawo mukafukufuku ameneyo akhale anthu angati. Mene panakira ngozi imeneyi kuyambira tsiku limeneyi kukhala asilikali mpaka panopo. Chifukwa chakuti kafukufuku wina aliyense akufotokozera ndithu kuti payenera kusungika pamalopo kuti zimene angafuna kuti akazipeze akhoza makazipeza mosavuta. Atsogoleri nawa ayamba kale kufikapo mwina kuti akhoza kugwira ntchito zawo zina koma pamalopo pakhalapo osungikabe chifukwa chakuti ma investigations iyo apanga involve magulu osiyanasiyana ndekuti onsewo akapeze zofunikira zonse zimene akhoza kugwiritsa ntchito panga fukufuku wawo zilipo. Kodi nkhani za kuyeza kumene ayeza matupi aja atiuza kuti kwapezeka zotani. Tinafotokozera kuti apolisi ngozi ina iliyonse pakatayika miyoyo ya wanthu ndi malamulo awo kaya ndi ngozi yapansewu amenera kufufuzabe, amenera kuyezabe matupi aja. Zimene zija amayeza kuti iwowo azisunge m'marekodzi mwawo kapena kuti agawane ndi akubanja amene akhoza kufuna zotsatira zimenezo. Kotero funso limene lili zotsatira zimenezi oyenera kulandira moyambirira ndi aine ake akubanja. Ndi aine ake akubanja aja zikawakomera kuti agawane ndi anthu ena akhoza kupanga zimenezo. Mwakumbukiranso kuti kufufuza kumene anadzanena akumabanja kunaleko kuti tikufuna okuti afufuze amene sakugwira ntchito kuboma. Kusonyeza kuti amadziwa ndithu kuti akubomawo alipo ndipo apanga kafukufuku koma ife tikufuna kafukufuku amene apangidwe ndi amene sakuboma. Ndi a president analoleza kuti zichitike zimenezo tilipira zinthu zonsezo koma zotsatira zija chifukwa nkhale poyambirirapo amakasayinira ndiwo abalewo tikufuna motifufuzire ndi abalewonso amapatsidwa zotsatirazo ndiwo. Mene achitikira ngozi pamakhala zinthu zoopsa zambiri. Kotero kuti lero tibwere ndikumanena zokuti zotsatira zija ndizi aini akasananine zoti ziperekeni ku dziko chimenecho sitingachipange. Kodi
akuti kumaliro kunali ndale. Tinanena kunena zokuti nthawi inoyo yolira palibe amene akhoza kuoneka wandale odziwa chifukwa chakuti wapanga ndale pamaliro. Zimene zitinkazinena titamva kale zimene ena amapanga mapulani awo kuti akapange ndale kumaliro. Ndilokondwa kuti munaziona kuti kunachitika ndale, koma tipitilizabe kunena kuti tikulemekeza mzimu wa Dr. Saulosi Chilima, ndipo ngakhale iwo anali wandale koma tinaona kuti ife ngati boma tilemekeze mzimu wawo. Kuboma chokera mu komiti imene ali pano tinapereka mathandizo osiyanasiyana kuphatikizakonso ndi kuchipani chimene iwo amatsogolera, podziwa kuti nawonso achipaniwo ndi gawo limodzi la amene amalira. Kotero nyumba inapereka ndalama zokuti akhoza kubweretsera masupporters awo posaganiza kuti apena masupporters akhoza kugwira ntchito apena akhoza kalira mwa mtundu wanji, koma tiyeni tiwapatse zimene zifuti iwo ndi banja. Koma ena amene anabweranso mwina nkukapangapo ndale zawo amini tidakali ku Malawi, ife nda Malawi amene timadziwa khalidwe lathu. Ife chimene timadziwa ife nchoti ku Malawi kupita kumaliro kuyika nkhata sitimaombera m'manja ngati kuti tikuombera m'manja kusupa pa ukwati. Sitiombera m'manja maliro ngati ombera m'manja chigoli. Zimene zanga zidziwe nda Malawi. Koma aliyense amene si Malawi akhoza masekerera zimene zikuchitika. So amene sali Malawi akhoza masekerera kuti ati kuyika nkhata basi pwa m'manja chifukwa mwina maliro amene usali kwanu zimaoneka kuti zophweka chifukwa sizili kwanu, koma zikagwera kwanu mpeno madziona kuti anthu akomba m'manja kuombera m'manja chifukwa ndikukayika nkhata pa maliro. Ndi zinthu zimene sizachimalawi, koma tidakali nawo anthu amene sa Malawi pakati pathu amene samadziwa khalidwe lathu. Tinene kuti yes sir. Koma tiyeni tiponye mafunso azimene mukulakalaka kuti Malawi uja anakazimva za mmene tikumaliza mmene tayendetsera wayendera mwambowu. Akakhala kuti mafunso atha musadandaule tikhoza kumananso mawa kuyambirana nkhani zenu, koma funsani mumasuka. Okay, anduna ndine Malumbo again. Mid radio. The other issue imene anthu akhala kufunsa kwambiri ndokuza ndi kachida ka German black box kamapezeka mu ndege kama banga record ma conversation ndi zina zotero. Now tukuziwa kuti ndege imeneyi inagwa kumeneku, ndakufuna kuziwa kuti azaziwa kuti chinachitika ndi chani kamba kuti amapanga record ma conversation osamena makhala mu ndege. Black box imeneyi ilipo, ili safe zimotani. Sorry, smart again. Extension to Malombo's question. Mwagamba kuti MTF idamba kali kufufuza. Simukuona kuti pamene mukupemphanso kuti kafukufuku yachidwenso ndi ena apadera zinthu zina zikhoza kupeza kumene zasuntha zimene zimafunika kuti azipeze ziti pamalo amene ngozi idachitikira ukamba kafukufuku ena ndi sizingasokoneze funso lina ndi limenelo. Komanso lomaliza, could you share with us the timeline of events as they unfolded from the time plane went missing till the day the plane was found? Would you love to follow up, because these actions were very important, particularly mene ngozi imene idachitika uchoka nthawi imene idachitika kufika mpaka na nthawi imene tidawapeza kuti ngoziyo yachitika. Anduna ndine Patrick Njawala ndachokera ku Mibawa. Ngakhale panali maripoti kuti pena ndi pena nali chiwawa chichitikireni ngozi imeneyi makamaka tsiku imene maika vice president, koma pali anthu ambiri amene ali ndi maganizo onena kuti mwina zinachita kuti idabwisa Malawi komanso dziko lapansi kuti tinaoneka kwambiri kuti ngati Malawi anagwirizana pa imfa ya vice president. Anthu amanena choncho chifukwa choti akukhulupirira kuti imfa imeneyi monga mmene zachitikira maiko ena, imfa ya munthu wamkulu ngati mmene analira vice president ili ndi kuthekera kobweretsa kugawanikana pa anthu.
funso nkumanena kuti kodi maliro tayika koma kupita chitsogolo pali ma lesson anji amene mwina boma komanso onse okhuzidwa taphunzirapo komanso inde maliro ayika koma kupita chitsogolo ngakhale mwina anthu titha kukhala kuti akukhutisidwa ndi mmene tinayendesera mwambo koma palibe nkhawa yonena kuti ngati mwina kugawanikana kapena zina ndi zina zochitika zimene zingachitika nthawi yochitikano ndi pamene maliro tayika chonchi tikupita chitsogolo palibe nkhawa zimenezo zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Malumbo nkhani ya black box kapena chinthu china chilichonse chimene chingapezeke pa ndege kapena mu zinthu zimene zimagwiritsidwa ntchito mu ndege mwina padakali pano tisangokamba za black box yokha koma tikambeza china chilichonse chimene chikhoza kuthandizira ndiye kuti muvomerezana nane kuti zimenezo zikhala part of amene akafufuza aja chifukwa wina akhoza kufuna kufunsa pano za black box wina afunsa za seat belt wina afunsa kuti magetsi amayaka ndi kuti ndayambano kumafotokoza ayi kukhangati getsa kuti limayaka ayi kukhangati ali lamba amatere kukhangati black box amatere koma zonse zimene zili za technicals ndiye kuti tiye ndidalire kuti amene akupanga kafukufuku aja adzatifotokozere zonsezo. Mujanena kale kuti malowa ali cordoned off. Cordoning off imene president anena kuti akufunanso independent investigation ndiye kuti zina zimene zinati zikachitike pa malopo ngakhale ma investigations ena ayamba ayimakaye osakhala kuyima kuti asiya koma kuti malo akhale kuti adakali preserved. Ndikhoza kunena pano kuti ngakhale kafukufuku ja wa aviation authorities ndoti nawonso ayamba angodikira kaye pang'ono kuti mpaka na ya independent yeniyeni imene a president akufuna ikhalepo kuti ngati uli kunyamulana kuti tiyeni pasini polimodzi wina akujambula zithunzi zake apa wina akutola chinthu yake apa koma tikumbukire kuti pakhala ndi two process imene it involves kuyeza zinthu zina ndiye kuti ena abe adzakhala mwina akutengerapo akupezerapo mwayi imene ena ali ndi ukadauloyezera zinazi nkupata amwe achipeza mwantunda wanje achipeza motere mwachitsanzo the autopsy report. The autopsy report ndiye kuti sapanga onsewa aliyense yayekayeka koma aliyense uja akapezera kutenga ma autopsy report amene akhulupirira kuti madokotalawa ayeza izi ndipo tosefe titenga report ya madokotala omweyo. Kuyeza kumene kuku kapena kafukufuku ameneyo atenga mbali ziwiri. Pakhala mbali ya technical yona za technical zikuti kodi zokhudza chimashinichi then pabwera mbali ya mafacts chifukwa mukufunsa titifotokozere kuti zinachitika ndi chani kaya ndege isatinyamuke zina zote there will be all the facts kuti zimene zinachitika ndi chani kuyambirira kenako ndege kaya isatinyamuke all that kenako ma technicalities of the whole flight mpaka na kumene zimakachitika ngozi imeneyi. Anjawala mukunena kuti Imfa ili ndikuthekera kobweretsa ma divisions pamene watisiya munthu wankulu zinthudi ol pamodzi zimatheka anthu otsala na akangana koma commitment ya president Chakwera komanso ngati boma lawo ndionena kuti iwo akuyang'ana mbali ina iliyonse imene kunapezeka Dr. Saulosi Chilima ngati kholo kukhala iwo pa upresident wa dziko iwowo ndiye kholo la mbali zonse. Mbali zimene zasauka chifukwa chakuti Dr. Saulosi Chilima anali mzati wawo President Lazarus Chakwera is offering himself to be nsanamira yakoseko ndiye kuti mbali ya kubanja they have President Chakwera ngati bambo awo kaya mbali ya amene asiyidwa kandi kuchipani they have Lazarus Chakwera the president as nsanamira yawo koma kuphwasuka kumachitikanso m'madera osiyanasiyana
ngati Dr. Saulosi Chilima anali membala waku klabu ina yake, ku klabu imeneyo azunikire kuti kumene koko kuchoka kwa Dr. Saulosi Chilima zikhale zinthu zawo zili bwinobwino, kaya ndi kumagulu ena, kaya ndi kuchipani, kaya ndi kumpingo, paliponse pene amapezeka zitengera ndi kumene koko azikonza bwanji kuti pasapezeke mipatuko ena iliyonse. Koma paboma President Lazarus Chakwera akhalabe pilala yokuti akumpingo asamve kuphinjika, akubanja asamve kuphinjika, akuchipani asamve kuphinjika, anzake amamenya nawo gofu asamve kuphinjika, akunkosini asamve kuphinjika, aone kuti President Lazarus Chakwera ndi tate wawo ndipo alipo ali nawo. Ndikuthokozeni kwambiri, ndikukhulupirira kuti talemekeza nthawi ndipo tafunsa zimene tifunse kuti amalawi akhoza kudziwa. Ngati pankhale mafunso ena nthawi ina iliyonse tilipo, koma ndibwereze kuthokozani kwambiri kuti masiku 8 amene apitawa akhala masiku ovuta kwambiri, koma mwathandizira kuti amalawi alandire uthenga, amalawi adziwe chimene chikuchitika, ndipo tipitilize kufotokozera mtundu wa amalawi makamaka pano chidwi chizikhala kuti okay, kuti zofufuza zija zikuyenda motani, mwafunsapo mafunso ena aziyembekezo zimene zilipo. Ndikutsimikizireni kuti ofisi yanu ikhale ilipo, koma I wanted to thank you in a very special way, and Mulungu akudalitseni chifukwa chakuti mwalikonda dziko lanu. There hasn't been any sensational kind of reporting, koma munapanga report ma facts ndi zimene zathandizira kuti ngakhale panali zina zoyankhula zoti zikhoza kuyatsa dziko, koma you're coming in munathandizira kuti dziko likhale pamtendere. Mwa icho Ambuye akudalitseni kwambiri. Zikomo.